Good morning. Appíngém kumpasulu, Pegu Boro channel sopé. Ngoluk sé Sodiya jaga sé pédong aipé oladung, kangkíto. Dhamaka pédong oladung. Noluk jaga kídí pédong oluson abasan kinma, appíngé comment jonai langka. Odokké silo ngo sémpé bonai dung je video ektangko. Appíngé sékoi daggom aiman comment biyoka. Odokké silo je ngo sémpé bonai dung je ngo Bangalore Kabale émnam jaga dok. Ajjoko location ém léngkanye, odokké ngo sim Bangalore gímara, odokké ngo Bangalore dumang baru, ngo Sodiya dung, odokké ngo gíngkapé séko séko Bangalore gíma si, hé video sém skip mapé katíla lutoka, ngo location léngkanye, ngo ajon ako bí clip dém biyepé, video clip dém, odokké appíng kangkílapé Bangalore bí kapé idan, main town dok ma kintu, Bangalore Kabale émnam jaga dokké, ajjo kangkílapé odokké nolu séko séko ngok Pegu Boro YouTube channel sém subscribe maji appíngé subscribe bilangka, aya bilangka, odokké Mising réngam nolu support mílo aya mílo ngo agbari gípona masudo. Odokké ngo Mising homaj sok bojérungko kapénam, tatpénam, ríksupénam, bojérungko dung. Ngo lockdown kuli kumlei, Sodiya sokké Buruli bopé Mising réngam sok kapénam, ríksupénam, tani kídídém ngo ríksuye, odokké noluk kolopé léngkanye, katíla lulangka, odokké noluk ayangílok ngo agbari gípona masudo, odokké silo kangkílapé Bangalore Kabale émnam jaga dok, ajjoko location ém, katíla ludoka video sém. Chalo.